Ora igoso munyakirogo gwikiama gia Jubilee horosagirwa Gusii kaunti ya Kisii Peter Kanga nigate birona Ekero United Opposition yariganitie goichi goika Gusii omutinyu muya Gusii nigo baborigwe kwarigani nabo igokorokia maskani nabo igobeko murembe ime ya Gusii Akanga nabo igo nigasabira abagusii kwerikia sobunge helikururibaga elio kwene kibuna matiangi onyorire chikura asobunge. Nje gongoro kunga Peter Kanga and nigonde chairman ye kiama ya Jubilee as a county to ya Kisii abagusiba minto naroranga mwabeira abantu mwamanyire siasa buya mwamanyire obuya bwobugambi na narorenga mwachira ange mutagete kubwaterana amo egere tonyare kubeka obwana ominto yosokiro kurigikero kyubo obu president wa Kenya yuko kunga Fred Okengo Matiang'i tosoe epasie yemo ekoroko Jubilee egere tunyare gutare sabari yitwensi toramo no Gusii mwa Gusii no muntu mungaini omuntu manyire kabo muntu kwerigeria gakwerigeria na andoro mungaini bano chiro beiro mungaini politically pakwanjira ni Kenya ngima ngana bako ga so ase ninjo yaigo gona te birenta etkosoro na ba minto bali mo so ete bigari bibike binyombe bibike moja motoba motosoe nyumba ya Jubilee tosoe basi ya Jubilee togende sabari yemo tobeke president ye to state house eye korunga Fred Okengo Matiang'i na ndinde bwango iga ntutware abageni barato tarere gocha Gusii mbatagete korora tubwata amasikania manene buno mu Gusii amasikania yali mu Gusii tokorunga amasikania yali abakoro tutabwati kunya kominyokani konde tutabwati kuramana tutabwati gusubumana tutagete kokorokia masikani pakabanda abandi bakurochinse mu chinde buna bukoyo bukamba buruya koru Mombasa koru Kerase koru Mansa wonsi mbatagete gocha gutokwania bani walenga atogokwane rugeyemo tubwata masikani ntori kurwana ntori gusubumana ntori kuramana egera tokole na barabuka bakogenda na masikania manene ande bare ngo Gusii kweli na baisa inekero ka kare ke ga kubori kya Kenya abaraya abamoro obisi abande na bali batari obisi bali barochenga ingito koligia basaiti yokonya abantu baito kweregister chikura esa bali yo sto goteba tokogenda igirabe iranyari kada ekaratura toke tobwate chikura chisaine abagusii n'abantu abange abagusii igotore Kerase lakini abange baitonto bwati chikura ntoregese chikura bona ari gusaba barayi baito na mwa Gusii yo monyene na yese kwabeta oni kuruji ngatora register kura koranje koromu kyo nga nayo gende ase ebituo biri byo ku register kura ekura yawo wachito kabeka ase tutanye kunyaka bono injubu akekura koranje nonya kumenyete nk'umuntu minu narura asigete eruta mai tu gusendi agete kura lyo mwali era ndiye tutete kwaka chikura tuansi pipo no Gusii asengenjo yobo choli gose tugwato umwana itoko kwa Fred Okengo Matiang'i oibono tumurekerete taya astogo cha kwambuka go chikanani kero mware chesligo ntomo echinguru no nyenerekera cyo ikara semesa uchikwamana bali bande bonsi kiagara no mumanyete nga ugambi obo ndoko nyari gisa kweke morasma tubwateranie chikabere chinde egere tunyare okoreki tunyare konyaro ubwo ndongo otebanga egari yao akagari kawo saga pikipiki kawo nakabe kamuranje mbiya toro kya masikani to kinga mwende getinge igare epasi imeyemo ekuru Jubilee elinde elino nyoyo ogochi goto ambokya gochikanani umo president yito gochikoto 27 nge nande onare osaba tolerance amasikani no tolereru engaki umutinyo ko mutwe United Opposition nejigo cha Gusii etarere nyamira ya ito etarere Kisii echekoranga ngatutu yali yaniri engaki erotoja okorwe nyangi into na wanyanyangi kamoranje onare gusaba abana inje barino nimba etenga inabantu abayamwanje tabageni nende mwanje to mwaino ito korokwanga Fred Okengo Matiang'i bagakumudie birobyo chito bauti korubo MCA o MP o bunanwe ko senator no gabana igota eta masikani
aritari ororo ocha kuyoneria utagete korete saga abana inchi already bahamwire ningo bagocha gochora uno mu MCA osomo MP usase senator so utagete korona discipline ikiranete engakito cho receive abanya ni koru Kenya itengema ase chama ya Jubilee.